Süt ve sarımsak, astım, verem, zatüre, uykusuzluk, kalp sorunları, öksürük, iltihaplı eklem ağrısı ve daha fazlası için muhteşem bir tedavi yöntemidir. Çoğu meyve, sebzeler veya baharatlar sağlığa kavuşmak için ilaç olarak kullanılır ve başka ilaçlara ihtiyaç duyulmaz. Sizin için bir tarifimiz var ve buna sarımsak sütü deniyor. Doğal ve sıcak bir ilaçtır. İhtiyacınız olanlar 500 ml süt, 10 diş kıyılmış sarımsak, 2-3 çorba kaşığı bal, 1 bardak da su. Hazırlanışı: bir tencereye su ve süt koyun ve sarımsak ekleyin. Tencereyi ocağa alın. Isı orta olmalı. Daha fazla olmamalı ve durmadan karıştırılmalıdır. Biraz bekletip ılık olan karışıma bal ekleyin ve karışım ılık içilmelidir. Bu karışımın faydaları: astıma şifadır. Her gün 3-4 diş sarımsak yemek astımı geçirmeye fayda sağlar. Zatürreye iyi gelir. Bu sütü günde 3 defa içmek sorunu tedavi etmeye yardımcı olur. Kalp ve damar sorunlarına iyi gelir. Bu içecek kötü LDL kolesterolünü azaltır ve pıhtı oluşumunu durdurur. Bu nedenle kalp sağlığı için de çok faydalıdır. Eğer bunu az yağlı ya da yağsız sütle yaparsanız daha da etkili olacaktır. Sarılık: sarımsak da bunu iyileştirmek ve toksin çıkarmak için harikadır. Sarımsak iyi enzimleri aktive eder ve karaciğeri iyi çalıştırır. Karaciğerimizin vücuda detoks yapması için sülfür ihtiyacı vardır ve sarımsak bunu içerir. Bu karaciğer için çok önemlidir ve yağlı karaciğer hastalığı için daha da iyidir. Alisin selenyum da içerir. Alisinin zararlı saldırılara karşı sarımsağın savunma mekanizmasıdır diyebiliriz. Bu karışımı 5 gün boyunca içerseniz sarılık kaybolur. Eklem ağrılarını giderir. Bu karışımı her gün karıştırın ve için. Böylece ağrıları veya iltihapları azaltır. Uykusuzluğa iyi gelir. Bu tür karışımlar sizi rahatlatır ve daha fazla rahatlamanıza yardımcı olur. Sütlü sarımsak uykusuzluğu giderir. Öksürük: buna zerdeçal ekleyin ve mükemmel bir öksürük tedavisi oluşturun. Öksürüğe karşı sarımsak, süt ve zerdeçal yapın. Sarımsak bakterileri öldürür ve hatta bal eklerseniz kronik öksürük sorunlarını sonsuza dek yatıştırır. Akciğer tüberkülozuna iyi gelir. Bu durumda sarımsaktaki kükürt büyük bir yardımcı olur. Sütlü sarımsağı günde 3 kez tüketmek akciğer sağlığı için harikadır. Sarımsak iyi bir antiseptiktir ve bu da güçlü bağışıklık ve iyi sindirim demektir. Ayrıca lenf sistemi ve toksik temizliği için de mükemmeldir. Ayrıca sarımsak ishal vakalarına da yardımcı olur. İktidarsızlığa iyi gelir. Bu süt cinsel sağlık için de harikadır. Ayrıca hem kadın hem de erkek için cinsel sağlığa yardımcı olur. Sarımsak parçalarını yemeyi düşünebilirsiniz. Ancak onu sütle karıştırmak etkisini artıracaktır. Siyatik: sarımsak sütü siyatik olarak da bilinen sinir ağrısını giderir. Zamanla bu tedavi kalıcı bir etki yaratacaktır ve siyatiği iyileştirecektir. Bu güzel ve faydalı videoyu arkadaşlarınızla paylaşıp onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak bizlere destek olmanız için yeterli olacaktır. Sağlıcakla kalınız.